Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten atu kriminaliza kazu labarik minoridade na'ok telefone la presiza altera Kódigu Penál. Maibé importante mak harii prizaun infantíl. Nune'e bainhira labarik komete krime bele kumpre sentensa. Kestaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ba jornalista iha Hotel Timor, kuarta ne'e. Prezidente hateten, lei sufisiente ona, lalika buka alterasaun tun sa'e, krime ne'e akontese baibain iha Timor-Leste, no iha mundu la'ós krime ida. Buka kedas halo alterasaun ba kódigu ruma. Halo altera Kódigu Penál, ka buat ne'e. Halo mak sentru juvenil, reabilitasaun ou ba prizaun infantíl. Iha Amérika iha, kuandu menus de 15 anos, kuandu ne'e, la haruka ba prizaun, haruka ba fatin ida, atu bolu ona sentru sosiál, reabilitasaun, ka saida ne'e, bele halo. Antes ne'e governu planu harii sentru juvenil, nune'e bele hatama labarik minoridade ne'ebé komete krime, depois mak entrega ba inan-aman. Emerenciana Pinto, STL News.